Nyob zoo ib tsoom phooj ywg yom. Zoo siab ntau uas hnub no kuv yuav los tham txog lub ứng dụng uas hu nkauj karaoke nyob rau hauv xov tooj no na yom. Ntau zaug peb xav hais tias peb tsis muaj nyiaj mus yuav âm ly los hu nkauj, ces hnub no yog koj muaj ib lub xov tooj nyob rau ntawm koj tes lawm koj yeej yuav hu tau nkauj karaoke thiab yom. Ces yog li ntawd kuv mus qhia peb mus download lossis mus tải lub uas li no na yom, ib lub ứng dụng zoo li no na. Peb mus download lub no los yom, peb mus download lub no los na. Lub no na yom. No na yom. Peb mus tải nyob rau hauv cửa hàng Play. Nyob rau hauv no, nyob rau hauv no. Peb mus nias ib tes rau. Peb mus nias ib tes peb sau hais tias hát karaoke trên điện thoại no yom. Nws yuav tawm li no tuaj yom, tawm li no tuaj na. Thov txim yom. Thaum peb mus peb sau no yom. Hát no muaj lawm. No twb tshwm no yom, ces peb nias qhov no xwb yom. No ces nws tshwm tuaj yom, nws tshwm li no. Lub uas peb yuav mus download ntawd mas nyob rau no na. Lub uas peb yuav mus download mas nyob rau no. Yog lub no xwb na. Kuv lub no kuv twb download tau ces kuv tsis tải lawm thiab, kuv tsis download lawm. Peb nkag mus saib nyob rau hauv kuv lub xov tooj no kuv twb download tau lawm na. Download tau lawm. Ces ib zaug no peb mus nkag rau lub no saib nws yuav tawm dab tsi tuaj. Thaum peb nkag mus rau hauv lawm nws yuav tawm li no tuaj yom, nws yuav tawm li no tuaj. Tawm li no ua li thaum peb los nkag rau hauv no lawm nws tawm li no. Peb yuav ua li cas es yuav thiaj li yuav hu tau zaj uas yus nyiam hu yom, zaj uas raws li yus siab xav es yus yuav hu na, es yus tsis paub hais tias yuav nias qhov twg es nws mam tawm yom. Tej zaum peb ib txhia phooj ywg peb twb paub lawm, tab sis hnub no lossis hmo no kuv los qhia rau peb cov uas nws tsis tau paub yom, tab sis nws xav hu nkauj tab nws tsis pom qab tias yuav ua li cas yom. Ces yog li ntawd cov paub ces kuv tsis hais, tab kuv hais rau peb cov phooj ywg tsis tau paub. Tej zaum nej yuav paub no los nej twb paub tshaj kuv thiab yom, tab sis xav li cas los xij peem yom. Ces zoo siab uas hnub no hmo no kuv los qhia ntsis rau peb cov tsis tau paub. Yog li ntawd peb mus nrhiav nyob rau ntawm no yom, peb mus nrhiav nyob rau ntawm tus ko no yom, nyob rau no yom, nyob rau saum no yom, nyob rau hauv no na, peb mus nias ib teg rau ces nws yuav tawm yom. Peb nias ib teg li no ces peb xav sau li cas yom, peb xav sau li cas los tau na, peb xav sau raws li peb nyiam zaj nkauj kom peb hu ntawd. Yog peb nias peb sau li no tag lawm no ces peb mus nias ib teg rau, peb mus nias ib teg. Peb sau tag lawm ces peb mus nias nyob rau qhov ntsuab ntsuab ntawm lub kaum maiv no, ntawm no yom. Peb nias ib teg rau qhov no ces nws yuav mus nyob rau hauv internet, nws yuav mus nrhiav tau zaj peb hu ntawd yom. Ua li thaum peb hu tas lawm ne, peb yuav ua li cas es peb thiaj li yuav rov qab nug tau zaj peb hu ntawd thiab yom. Zaj uas peb hu tau lawm na, nws nyob rau saum no na, nyob rau saum no na. Peb mus nias ib teg rau saum saib nws tshwm tsis tuaj na yom. Nws tawm li no tuaj. Ua li yog no mas nws yog zaj twg ne? Nyob rau ntawm lub no na, nyob no xwb, yooj yim kawg nkaus. Peb mus nias ib teg saib yom, peb mus nias ib teg. Qhov no nws tias bài hát thu âm, los sis tias zaj uas yus nyuam qhuav kaw tau ntawd yom. Nias ib teg saib. Thaum tawm li no tuaj lawm, Nej tsis txhob tias nias rau tom no, nej nias qhov no mas nws tsis tawm dab tsi os, nws tsis tawm. Tab sis thaum nej nias tau li no lawm nej mam nias nyob rau ntawm ib teem dub dub no yom, ib teem dub dub no na, ces nws yuav nug tau yom. Saib kuv ua, thaum tau li no lawm, nyob rau hauv no na, nyob rau hauv no nws muaj ib, ob, peb, plaub, nws muaj plaub qho no yom, muaj plaub qho no. Tab sis ua ntej no peb los saib qhov kev thib ib nyob rau saum no yom, qhov thib ib no. Qhov thib ib no yog qhov uas hais tias nghe no yom, nghe no tias nug yom, nug zaj uas yus nyuam qhuav thu tau yus zaj karaoke ntawd na yom, ces nyob rau qhov no. Txuas ntxiv nyob rau ntawm zaj thib ob no, no ces yog qhov no yog qhov uas tias yus xav muab yus zaj nkauj ntawd đổi tên, hloov npe yom, hloov npe. Qhov thib peb no, no yog qhov uas tias yus muab qhov ntawd tshem tawm hauv yus lub xov tooj uas yus tsis xav tseg cia yus zaj yus nyuam qhuav kaw tau ntawd. Qhov thib plaub no yog, qhov thib plaub no yog qhov yus chia sẻ los sis hais tias yus muab xa mus rau hauv YouTube los sis Facebook tej los yog yom, ces xa mus rau ib lub xov tooj, xa mus ib lub rau ib lub tej los yog, ces qhov no yog qhov uas li no xwb, vim nyuj yim yom. Ces zaj no muaj li no xwb yom. Yog li ntawd na yom, yog li ntawd ces kuv tsis tau qhia qhov uas tias peb yuav kaw peb zaj karaoke ntawd nyob rau qhov chaw twg yom. Ces nej, tab kuv los qhia qhov ntawd rau nej na yom. Qhov no na yom. Qhov uas yus xav kaw yus zaj video karaoke yus nyuam qhuav hu mus nyob no na. Thaum nej hu pib hu ces nej nias ib tes qhov no ces nej hu tau lawm ces nej hu tag ces nej rov qab nias ib tes ces nws yuav tu tau, nws yuav kaw tau, kaw tau nej zaj ntawd. Qhov no yog qhov uas yus kav hlua, yus kav hlua noog qhov ntxej na, yus ntxias hlua noog qhov ntxej ces nws yuav nrov yom. Nej nias qhov no na, nej nias qhov no mas nws muaj lub suab ntxhias ntxhias tuaj, muaj lub suab ntxhias ntxhias na. Nws muaj lub suab ntxhias ntxhias na. Ho nyob rau tom qhov no, qhov no na, qhov no yog qhov uas ceem xuab na, ceem xuab na, ceem xuab na, ceem koj cov suab lus koj hais, koj hu karaoke ntawd yom, kom zoo, kom daws li, kom mus phim li zaj nkauj uas koj hu ntawd yom. Li no xwb yom, li no xwb, kawg nkaus li no xwb na. Tam sim no ces nej ntsia saum qhov uas kuv lub no kiv kiv no yom, vim tias kuv lub no nws tsis muaj mam no tab lus ces nws kiv li no xwb yom, tab sis thaum uas nej lub xov tooj yog muaj tab lus, muaj xi mam los nws yuav tawm zaj nkauj nyob rau qhov nej yuav hu na yom. No xwb yom, nej txhua tus saib tag tsis nkag siab no los nej ho bình luận rau kuv, kuv txhua qhov twg no ces kuv mam li rov teb rau nej os, kuv mam li rov qhia dua na. Ces yog li ntawd xwb yom, nws tsis muaj dab tsi nyuaj. Lub ứng dụng no nws phim rau peb cov tub ntxhais hluas, peb nyiam hu nkauj, peb nyiam qw ua si yom. Yog li ntawd, hnub no peb muaj xov tooj lawm peb xav hu nkauj thaum twg los yeej tau yom. Yog li ntawd mas peb mus tải lub no coj los hu nkauj na, nws yooj yim kawg nkaus. Peb xav hu nkauj Nyab Laj, karaoke los nws yeej tau tag nrho huv tib si. Nkauj dab tsi los tau na, tsis yog tias nkauj Nyab Laj nkauj Hmoob xwb yom, nkauj dab tsi yeej tau tag nrho. Yog li ntawd zoo siab uas nej tseem los koom los sis los saib kuv zaj video no thiab yom, los ua tsaug rau nej sawv daws. Yog tias nej nyiam no nej ho pab txhawb nqa kuv thiab na yom, pab txhawb nqa kuv thiab, lwm niaj lwm zaug kuv ho kuv thiaj li muaj siab los ua dua ib zaj tshiab rau peb sawv daws tau saib yom. Ces li no xwb yom, li no xwb ces yooj yim li no xwb. Ua tsaug rau nej tseem los saib kuv zaj video no thiab. Peb mam li rov sib ntsib dua lwm zaj video.